akhir sekali kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan makanan-makanan yang dihalal kita memakannya. Jadi beliau membicarakan beberapa jenis binatang dan juga bagaimana kita nak mengetahui sama ada binatang ini halal ke tidak halal. Kita membicarakan berkenaan dengan sama ada binatang ini ada taring ke tidak ada taring, yang mana dia memakan binatang lain, ataupun dia ada kuku seperti helang sebagai misal, dengannya dia membunuh binatang lain. Ini adalah misal kita mengatakan tiap-tiap binatang yang ada kuku ataupun yang ada taring, yang mana ia menggunakannya untuk membunuh binatang lain, maka tidak dihalalkan kita memakannya. Jadi binatang seperti singa, seperti harimau, burung seperti burung helang, dan juga ini sejenis ini dengannya, yang mana burung-burung seperti ini menggunakan kuku mereka yang kuat untuk membunuh yakni binatang yang diburu oleh mereka. Maka ini adalah jenis binatang yang kita tidak boleh memakannya. Begitu juga kita ada beberapa jenis binatang yang ada nas. Walaupun dia tidak ada kuku, dia tidak ada taring, akan tetapi Nabi SAW mengharamkan kita memakannya, seperti keldai. Kita ada hadis yang khusus berkenaan dengan pengharaman memakan keldai. Walaupun keldai ini binatang yang memakan sayur-sayuran. Dia tidak ini memakan misalan daging ini binatang yang bangkai ini dan sebagainya. Jadi kita telah membicarakan ini pada pengajian kita yang lepas. Juga kita membicarakan tentang buaya dan katak. Ini adalah misal barmai, juga binatang yang jenisnya tinggal di darat dan juga tinggal di lautan. Tidak dibolehkan kita memakannya. Dan tiap-tiap binatang yang membawa kepada racun, yang membawa kepada kemudaratan, maka tidak dibolehkan kita memakannya. Begitu juga benda-benda yang jijik dimakan, seperti kahak dan air ludah dan sebagainya, tidak dihalalkan kita memakannya. Melainkan dalam keadaan-keadaan yang darurat, seseorang itu tidak ada makanan, maka dibolehkan dia memakai makanan bangkai dan sebagainya. Jadi seterusnya penulis membicarakan tentang babus saidi wa dhabaih. Jadi apa yang kita akan melakukan sekarang, saya rasa kita telah membicarakan kita telah membicarakan sampai sini. Maka penulis ini mengatakan wa ma qudira ala dhabhihi ushturita qat'u hulqumihi wa mari'ihi. Di sini penulis ini mengatakan binatang yang mana qudira ala dhabhihi. Sekarang misal kita ada binatang yang sudah ditangkap. Sekarang kita boleh sembelih binatang ini. Ataupun kita ada kambing yang ada dalam kandang. Ini dimaksudkan dengan qudira alaih. Qudira alaihi. Maksudnya kita ada kuasa ke atasnya. Dia bukan binatang yang lari. Dia adalah binatang yang ada di sisi kita. Satu orang misalan ada kambing, ayam, lembu misalan di sisinya, unta. Maka ini ada hukum yang berbeza. Apa yang diwajibkan dia memotong dua perkara. Sekarang kalau kita nak sembelih binatang seperti ini, kita pertama sekali nak kena memastikan kita memotong hulqumnya. Hulqum ini dia adalah saluran udara. Diwajibkan kita memotongnya. Ini adalah yang pertama. Selepas itu kita ada al-mari. Mari ini dia adalah saluran makanan. Saluran makanan, dan dia ada dua kita mengatakan saluran ini yang ada pada binatang, begitu juga dengan ada pada manusia. Maka diwajibkan kita memotong kedua jenis saluran ini. Pertama sekali adalah hulqum. Yang kedua adalah mari. Ini yang disebutkan oleh penulis. Bagi binatang yang kita ada kuasa ke atasnya, qat'u hulqumihi wa mari'ihi. Diwajibkan kita memotong hulqumnya dan juga mari, seperti mana saya mengatakan. Wa yundabu ayuwajjihahu ilal qiblah. Bila kita melakukan penyembelihan, disunatkan kita melakukan penyembelihan dan kita menghadap ini kepada kiblat. Kita menghadapkan diri kita kepada kiblat dan kita menghadapkan binatang tersebut juga yakni pada arah kiblat. Ini adalah sunnah. Wa an yuhidda syafrata wa yusri'a imraraha. Ini adalah daripada sunnah Nabi SAW berkenaan dengan memastikan pisau itu adalah pisau yang tajam. Sebab kalau pisau yang tidak tajam, dia akan menderakan binatang itu. Dia akan menyebabkan kesakitan. Sebab lagi dan lagi kita melakukan begini. Tak terpotong-potong. Dia potong sikit. Maka ini mencederakan menyakiti binatang. Itu sebab Nabi SAW mengatakan, idza zabahta fa ahsini dzibha. Apabila kamu menyembelih, maka hendaklah kamu ada ihsan dalam penyembelihan.
Dan hendaklah kamu falyuhidda syafratah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah daripada sunnah. Disunatkan yakni kamu menajamkan pisau kamu. Jadi dengan pisau ini yang tajam, maka dengan mudah sekali kita dapat melaksanakan penyembelihan tanpa berkali-kali. Wa yusri'a imraraha, dan dia dilakukan dengan cepat, dan ini memerlukan kepada training. Seseorang itu kalau nak melakukan penyembelihan, dia harus ada kemahiran. Dia mesti belajar dahulu, bukan sebarang-sebarang. Dia mesti ini belajar dahulu, dia mesti tahu di mana yang ini halqum, di mana mari, di mana nak mula, di mana letak pisau, dan selepas itu bagaimana dia menggerakkan tangannya daripada bawah ini ke atas ataupun daripada atas ini ke bawah, bagaimana dia dapat memastikan dengan satu kali potongan dia dapat memastikan ketiga-tiga ini dapat ini dipotong. Itu adalah yang terbaik daripada kita melakukan begini. Yang paling afdal kalau kita dapat melakukannya dengan cepat. Penulis mengatakan ada orang ini yang mahir dalam perkara ini, dia hanya sekali saja. Dia hanya satu kali dia dapat melakukan sedemikian. Tetapi ada orang yang ini dia tidak confident, jadi dia melakukan begini. Selagi mana dia tidak mengangkat pisau, dia tidak ada masalah. Ini akan disebutkan oleh penulis. Wa yusamillaha ta'ala, dan diwajibkan yakni dia disunatkan yakni ke atasnya yakni untuk baca basmalah. Yani bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jadi dia membaca basmalah, begitu juga yakni dengan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqta'al audaja kullaha. Selepas itu kita ada apa yang dikenali sebagai audaj. Audaj ini dia adalah saluran darah ke otak. Audaj dia adalah saluran yang di darah yang ni ke otak. Jadi ini adalah kita punya macam kita punya kita mengatakan saluran yang di sini. Jadi dia dekat belakang sikit. Jadi kalau kita lihat tengkuk kita, banyak persamaan dengan tengkuk binatang. Pertama sekali adalah halqum. Ini yang keras ini. Ini adalah saluran udara. Lepas itu kita bawa sedikit, kita akan mendapati saluran yang ini bagi makanan. Ini adalah mari. Lepas itu ke belakang sikit, ini yang besar ni. Ini adalah audaj ataupun wadijan. Ini disunatkan kita memotongnya. Disunatkan yang ini kita memotongnya sekali. Jadi kita ada 3 perkara di sini. Penulis mengatakan wa yaqta'al audaja kullaha, dan memotong yang ini ke semua ini audaj. Wa yanharal ibila qa'imatan mu'aqqalatan. Bagi penyembelihan yang ini bagi unta, beliau mengatakan penyembelihan yang ini bagi unta dilaksanakan dalam keadaan unta itu berdiri. Dan muaqqalah, salah satu daripada kakinya diikat supaya dia tidak yang ini bergerak dan unta. Jadi kalau kita lihat cara yang ini orang yang ini menyembelih unta tak sama ini dengan orang yang menyembelih kambing, sebab unta binatang yang besar dan tinggi. Jadi apa mereka melakukan adalah mereka menyembelihnya dalam keadaan yang ini berdiri. Wa yazbaha ma 'adaha muttaji'an. Selain daripada unta, disunatkan kita menyembelihnya dalam keadaan muttaji'ah, iaitu dalam keadaan baring. Yani kambing kita baringkan dia. Ayam begitu juga dengan lembu, kita sembelih, kita membaringkannya ala janbihal aisar. Jadi sekarang yakni bahagian mana yakni dia nak baring, bahagian kanan binatang ataupun bahagian yang kiri, maka disunatkan bahagian kiri. Jadi kita baringkan binatang tersebut ini bahagian kiri, dan kita menghadapkan ini ke kiblat, dan bila kita memotongnya kita juga menghadap ini ke kiblat. Itu adalah cara sunnah. Wala yaksir unuqaha, tidak dibolehkan kita mematahkan tengkuknya. Yani kita tarik kepalanya dengan kuat sehingga mematahkan tengkuknya. Wala yaslakhaha, dan tidak dibolehkan kita melakukan siat ini bagi kulitnya hatta tamut, sehingga yakni dia telah habis mati. Baru kita boleh siat ini kulit. Kalau tak, ini kita menzalimi ini binatang dengan kita mengenakan kemudaratan kepada binatang tersebut. Jadi ini adalah sunnah-sunnah bagi melakukan penyembelihan. Jadi bagi mereka yang melakukan penyembelihan wajib mengetahui perkara ini. Wajib ini mengetahui apa yang diwajibkan untuk memotong, apa yang tidak diwajibkan, apa yang disunatkan, dan apakah cara-caranya dan bagaimana melakukannya, menghadap kepada kiblat, baca basmalah dan sebagainya. Ini semua perkara yang penting. Wa yushtaratu an la yarfa'a yadahu fi asna'iz zabah. Selepas itu penulis mengatakan disyaratkan dia tidak mengangkat tangannya apabila dia melakukan penyembelihan. Ini juga
Kita bila nak melakukan penyembelihan, benda-benda seperti ini semua yang ini mesti diketahui. Orang yang melakukan penyembelihan mesti mengetahui ini perkara seperti ini. Fa in rafa'aha qabla tamami qat'il hulqumi wal mari thumma qata'ahuma lam yahil. Masalahnya kalau dia memotong hulqum dan mari dan dia belum lagi habis memotong hulqum dan mari. Lepas itu yakni dia mengangkat yakni pisau. Selepas itu dia memotong keduanya. Maka dalam keadaan yakni seperti ini, penulis ini mengatakan dia tidak yakni menjadi halal. Yakni tidak yakni menjadi halal. Yakni kalau sekiranya seseorang itu yakni dia memotong tetapi dia tidak yakni memotong yakni halqum dan dia tidak yakni memotong yakni mari. Kalau dia tidak memotong yakni halqum dan dia tidak memotong yakni mari, maka ini tidak halal. Yani kita mengatakan binatang tersebut yakni tidak halal. Ini yang penulis ini mengatakan fa in rafa'aha qabla tamami qat'i hulqumi wal mari thumma qata'ahuma lam tahil. Yani dia belum lagi memotong yakni halqum yakni dengan mari. Dia belum lagi potong habis. Selepas itu dia mengangkat yakni pisaunya. Ini masalah. Dia mengangkat yakni pisaunya. Selepas itu yakni dia kembali yakni memotong. Maka dalam keadaan seperti ini binatang tersebut yakni tidak yakni halal. Yani sebab yakni dia belum lagi menyempurnakan. Dia belum lagi menyempurnakan penyembelihan yakni yang wajib dan dia mengangkatnya. Maka ini kita mengatakan dikirakan sebagai potongan yang tidak sempurna. Potongan yang tidak sempurna. Berbeza kalau sekiranya dia belum lagi memulai penyembelihan. Kalau dia belum lagi memulai penyembelihan, tidak ada masalah. Dia mengangkat pisau, tidak ada masalah. Tapi sekarang kita membicarakan adalah dia sudah memulakan penyembelihan, tetapi dia belum potong habis. Jadi, dia belum memotong yang mari sebagai misal. Dia sudah memotong yang halqum. Dia belum memotong mari. Lepas itu dia mengangkat yang pisaunya. Maka dalam keadaan seperti ini, binatang ini tidak halal dimakan. Wa amma sayd. Sekarang penulis ini mengatakan tentang binatang ini buruan. Jadi sebelum itu, apa yang penting adalah bila kita melakukan penyembelihan, wajib kita memastikan apabila kita mula melakukan penyembelihan, jangan kita mengangkat pisau. Tetapi dibolehkan kita melakukan begini. Biasanya orang bila dia pisau dia letak dekat bahagian binatang, dia buat begini. Ini tidak ada masalah. Ini bukan maksudnya mengangkat. Mengangkat seperti apa? Kita dah potong misalan, lepas itu kita angkat misalan, kita tukar pisau sebagai misal. Khalas, kita mengatakan ini masalah. Ini tidak dibolehkan. Tamam? Kalau sekiranya pemotongan sudah berlaku dan dia belum lagi disempurnakan, maka dihukumkan binatang ini yakni tidak yakni dihalalkan. Wa amma saydu, manakala yakni binatang ini buruan. Penulis ini mengatakan fahaisu asabahu sahmu awil jarihatul muallamatu famata qabla al-qudrati ala dhabihi halla idza arsalahu basirun tahillu zakatuhu. Yani sekarang yang binatang yang buruan ialah jenis yang binatang yang bukan ada di sekitaran kita. Jadi dia memberikan misal, kalau sekiranya binatang ini buruan itu digunakan sahm, yakni anak panah ataupun jarihah muallama, yakni dia menggunakan binatang buas seperti anjing ataupun halang untuk menangkap ini binatang ini buruan. Dan selepas itu binatang buruan itu mati sebelum ini dia sampai ini kepada binatang tersebut. Sebelum dia sampai kepada binatang tersebut. Adakah halal ini binatang tadi? Maka halal ini binatang tadi dengan syarat orang yang melakukannya adalah satu orang yang mahir dalam buruan, yang mengetahui syarat-syarat sah buruan dan dihalalkan penyembelihannya. Kalau sekiranya dia seorang bukan Islam, maka itu tidak halal. Tapi kalau dia seorang yang Muslim dan dia melepaskannya, dia mengatakan ini basmalah dan binatang tadi ini mati disebabkan anak panahnya sebagai misal. Dan bila dia sampai kepada binatang buruan, dia lihat ini binatang itu sudah mati. Binatang ini adalah halal, ini dimakan. Dengan syarat seperti mana kita mengatakan. Walam yamut saydu bi siqalis sahmi bal bihaddihi. Dengan syarat penulis ini mengatakan binatang itu tidak mati disebabkan dengan keberatan anak panah, tetapi disebabkan tajamnya anak panah. Sebab kita dalam mazhab Imam Syafi'i, apa perkara yang berat yang digunakan untuk membunuh binatang lain, maka ini tidak halal.
Kalau satu orang ini campak, ini batu, ini misalnya besar, lepas itu dia hempas ke atas, ini binatang, ini buruan, binatang itu mati. Maka ini kita mengatakan tidak halal sebab dia mati disebabkan keberatan. Tapi kalau dia campak pisau ini misalan dan mati ini binatang itu, maka ini adalah halal dimakan. Dari sini penulis membezakan di antara benda yang berat dengan benda yang tajam. Wala akalatil jarihatu minhu syai'a. Daripada syaratnya juga adalah binatang buas itu tidak boleh memakan daripada binatang buruan sesuatu daripada badannya. Ini menunjukkan binatang buas itu tidak ditrain yakni dengan betul. Sebab daripada syarat kita mengatakan binatang yang ni buruan boleh dijadikan buruan kalau sekiranya dia tidak memakan daripada binatang buruan dan dia hanya pergi apabila dilepaskan dan dia berhenti apabila diperintahkan untuk berhenti. Ini disebutkan misalnya dalam kitab Abu Syuja'. Dalam kitab Abu Syuja' dan Fathul Qarib, penulis ini menyebutkan tentang syarat-syarat binatang buruan. Syarat-syarat. Yang ini bukan semua jenis yang anjing kita boleh ambil kat tepi jalan, kita lepaskan dia yang ini untuk buruan. Tidak boleh. Tetapi dia mesti mu'allamah. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan perkataan yang ini mu'allamin. Yakni dalam keadaan mu'allam. Yang ini maksudnya dia diajari cara-cara yang ini untuk melakukan pembunuhan dan buruan. Dan biasanya mereka hanya gigit saja. Mereka tidak makan daripada binatang yang ini buruan. Jadi insyaAllah ini kita berhenti di sini yang ini pada hari ini. Dan kita akan meneruskan insyaAllah pada minggu yang akan datang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.